Da, e un nou trend. Dar tu dacă zici, „Astăzi vreau să fac asta”, o faci. Corect. Cadrul ăsta nu era aici. Putem să ne decidem. Da.